Nriame, aram kelo singbe, nang lo punggo me da, kane ya chuna lo diram ge, prang ze lo ge bam ko da. Kane i teacher da, TET teacher da, chuna ting a CRCC da cha class gu tew kadai ko da. Kelum da. Agu ai samleu poetry zi ze, i ya hinggeu ki lei. Kia lia da. I ya hinggeu ki lei. Alaipat ze lobe mai du bam. Nsim rim rim ze lobe mai du bam. Alaipat ze lobe mai du bam, nsim rim rim ze lobe mai du bam. Kagene keringbe pei ra hangne, pelo nsangne i ya lo bam lei. Kagene keringbe pei ra hangne, pelo nsangne i ya lo bam lei. Loi loi hung hung ze i ya lo bam lei, i ya hinggeu ki. Apum gene, akung gene, seikam lakbe, keringbe du, i ya kangkeu lei. Apum gene, akung gene, seikam lakbe, keringme du i ya kangkeu lei. Leimak ze, leurau ze, bam ra. Miramme peireige, helungneibe du tew mak ze bam ra. Aize, teseulet pung lu i ya ta bam lei. Keringbe peibe pui a zi hang nggim lu bam lei, i ya hinggeu ki lei. Kelum da.